IFM News. Lokal. Idol Lawrence, please come in. Yes, Idol Bernard, impasing Keti Management, iti Robinson Mall, iti Iliti San Nicolas, nakasaganan iti security force da, nga agbantay para iti palarong pambansa 2025. Kuna ni Miss Maureen Shane Bacnat, iti Marketing Department, ket adan dagiti ginasot a security guard da, ken malaksid iti dayta, ket adapay dagiti agbantay manipod iti Tourism Office, iti Ilocos Norte, Philippine National Police, ken dagiti force multipliers. Imbata di Miss Bacnat, ano pa'y adunto dagiti tao ket umana iti manpower da nga agbantay iti dayta nga aldaw iti palarong pambansa. Naamwan ati may Ayama Sports iti uneg ti mall ket dance sports, penkak silat ken kickboxing. Anat penkak silak, tatakman lang nang agdajay. Siyak Idol Bernard nga basar iti panang kitak iti biyang ti internet akat nakaslamat lang duwat aglaban dito kasla taekwondo nga I think deti nangalanda dito ikat iti biyang iti northern part iti Asia mat lang Idol Bernard. Ay northern southern pala. Penkak. Silat, ayan. Oo. Anat mausar nga kwa. Ayun. Penkak silat is a class of Indonesian martial arts. Martial arts. Used to refer to various styles originating from Indonesia. Oh, so it's a martial arts gayam. So makita tayo no kasano iti self-defense, kasano panag-atake and everything. At deti martial arts ket for self-defense mo deti ket nga pa for linuloko nga aramid, di ba? Yes. Mga mabalin nga i-apply ka deta kaobraam kasasa. Dito nagloko ta kaobraam i-apply mo de no atakin na kaobraam iso pang self-defense mo. Yes. Actually kat first time ko nga nangag dito edi kalman kunana to kat kunana bat kat similar kano ti wushu iti China. So para siyang wushu. So kahit nabasaw digiti kakastoy with the ano ganan parental guidance or deti adaba deti ano ganan ano tawag na di Mang Glenn permaan da kasa waiver no kas pagarigan at masaktan danto digitoy nga ubing Idol Lawrence. Possible Idol Bernard kasi amin mat kakangrunaan na kadagiti taekwondo, dagiti kickboxing pa ada pa iti kickboxing iti biyang ti alfresco to iti nadakamat nga mall iso nga possible nga dagiti parental consent and of course ada consent correct naka-antabay naka-standby nga paramedics medics. Okay, so alakit na ready na ang ating mall and ngem awan ba no, di ba kunada ket baka istriktuhan danto deto Idol Lawrence han ba nga naka-istrikto na iti Robinsons kasan pa may anda ti kina-istrikto nga makuna ma-check aming nga bag kakasay. Kang runaan na kadagitay mapan agbuya pa ikad Idol Bernard adan to dagitay basar ti initial nga panakasalita tayo ada dagitay barricade to at apto di kastakit haan una nga makaasidog dagiti tattao ken kastapay nga makabuya da uray medyo adayo iti pagyanan to nga pagbuyaan dagiti tattao although salud-sudan tayo to no kasano pay iti kaiget danto iti dayta no ma-check iti bag ken kastapay nga makita digiti rumwar sumrek iti biyang iti nadakamat nga kasi baka dapat CCTV nga naka-plaster dito pagserkanda kasay. Yes Idol Bernard. And then we would also alakata dati kat tapno maipakamo kadigiti kakailian tayo adanto digiti cameras dita baka ma-disturb yo naka-live data para iti palarong pambansa. Ayan. Okay. So maki-cooperate amin. Okay? Yes. Okay. Go ahead Idol Lawrence. Okay, padaanan ti danon tupay nga update na manipod iti Daklang Mall iti Iliti San Nicolas para iti IFM News Idol Lawrence Corpus Martinez tatak aremen.